Bismillahirrahmanirrahim. Kitabul haji utawi iki iku bab kang nerangaken haji. Pasyara itu nuju bil haji utawi pira-pira syarat wajib haji. Iku sab'atu asya'a itu pira-pira suci. Rupane al-islamu Islam, wal bulughu lan balik, wal aqlu lan berakal, wal hurriyatu lan merdeka. Wujuduz zadi lan onone sangu, warahilati lan kendaraan, wa takhliyatut tariqi lan amane dalan, wa imkanul nasiri lan mungkine lelungan. Adapun syarat-syarat kewajiban menunaikan haji, yang pertama Islam, balik, berakal sehat, orang merdeka, adanya perbekalan dan kendaraan untuk digunakan pergi haji, tidak ada hambatan di jalan atau keamanan di jalan terjamin, dan yang terakhir kemungkinan melaksanakan perjalanan. Wa arkanul haji utawi pira-pira rukune haji iku arba'atun papat. Rupane al-ihramu ihram, ma'aniyati ing dalam sertane niat, wuqufu lan mandeg bi Arafata kelawan Arafah, wa tawafu lan tawaf bil baiti kelawan Baitullah, wa sa'yu lan sa'i baina Shafa ing dalam antarane Shafa wal Marwata lan Marwah, wal khalqu lan cukur, wa tartibi lan tertib. Adapun beberapa rukun haji, yang pertama melaksanakan ihram disertai dengan niat, yang kedua menunaikan wukuf di tanah Arafah, di mana menunaikan wukuf di tanah Arafah ini berarti hadirnya seseorang yang sedang menunaikan ibadah haji di padang Arafah setelah condongnya matahari ke arah barat, yaitu tepatnya pada tanggal 9 Dzulhijjah sampai waktu fajar pada tanggal 10 Dzulhijjah. Yang ketiga yaitu menunaikan tawaf yang dilakukan sebanyak 7 kali putaran dan dimulai dari Hajar Aswad. Yang keempat sa'i antara Shafa dan Marwah. Yang kelima mencukur rambut, dan yang keenam tertib. Wa arkanul umrati utawi pira-pira rukune umrah iku salasatun telu. Rupane al-ihramu ihram, wa tawafu lan tawaf, wa sa'yu lan sa'i, wal khalqu lan cukur, awit taqsiri utawa gundul fi ahadil qaulaini ing dalem salah sijine kaul loro. Adapun rukun umroh, yang pertama yaitu ihram, yang kedua melakukan tawaf, yang ketiga sa'i antara Shafa dan Marwah, yang keempat mencukur atau menggunting rambut menurut salah satu dari dua pendapat. Wa wajibatul haji utawi pira-pira wajib haji, wairul arkani salasatu asya'a kang liyane pira-pira rukun kang telu pira-pira suci-wiji. Al-ihramu iku ihram minal miqati saking miqat, waramyul jimari lan balang pira-pira jumrah as-salasi kang telu, wal khalqu lan cukur. Adapun beberapa kewajiban saat beribadah haji, yang pertama yaitu mengerjakan ihram dari miqat. Miqat di sini artinya batas ketentuan saat mulai niat ibadah. Miqat sendiri itu dibagi menjadi dua, miqat zamani dan miqat makani. Yang kedua yaitu melempar 3 jumroh. Yang pertama yaitu ada jumroh kubro, yang kedua jumroh usta, dan yang ketiga jumroh akobah, di mana tiap-tiap jumroh itu melempar 7 batu kerikil satu demi satu, yang artinya
jika ada seseorang yang melempar jumroh dengan 2 batu kerikil sekaligus, maka hal tersebut dihukumi lemparannya itu hanya 1 kali atau masih 1 kali lemparan. Yang ketiga yaitu mencukur atau menggunting rambut. Lebih utama bagi laki-laki yaitu dengan mencukur rambut, sedangkan untuk perempuan lebih utamanya itu dengan menggunting rambut. Untuk batasan dalam mencukur atau menggunting rambut sendiri itu cukup 3 helai rambut. Wasunanul haji utawi pira-pira sunai haji iku sabaun itu al-ifradu rupane ifrad, wa huwa hale utawi ifrad taqdimul haji dinginaken haji alal umrati ing atase umrah. Wa talbiyatu lan maca talbiyah wa tawaful qudumi lan tawaf qudum wal mabitu lan nginep di Musdalifah kelawan Musdalifah. Wa rakaat tawafi lan salat 2 rakaat sakwise tawaf wal mabitu lan nginep di Mina kelawan Mina. Wa tawafu lan tawaf al wada'i perpisahan. Wa yatajarradu lan ngedoi sapa ar-rajulu wong lanang indal ihrami ing dalem mungguwe ihram anil makhiyati saking pakaian yang berjahit, wayal basu lan nganggo sapa rajul izaron ing sarung waridaan lan selendang abiyadaini kang putih karni. Adapun sunah-sunahnya haji itu yang pertama haji ifrad. Haji ifrad itu mendahulukan ibadah haji daripada umroh. Yang kedua yaitu membaca talbiyah. Membaca talbiyah ini sunnah hukumnya, yaitu dengan memperbanyak membacanya saat masih dalam ihram. Kemudian membaca talbiyah ini hukumnya sunnah juga bagi laki-laki, yaitu dengan mengeraskan suaranya. Yang ketiga yaitu tawaf qudum. Tawaf qudum ini dikhususkan bagi jamaah haji yang masuk kota Mekah sebelum mengerjakan wukuf. Yang keempat bermalam di Musdalifah. Yang kelima sholat 2 rakaat setelah tawaf. Untuk sholat 2 rakaat setelah tawaf ini sebaiknya saat sholat lurus dengan multazam. Yang keenam bermalam di Mina. Yang ketujuh tawaf wada, tawaf yang dilakukan saat bermaksud hendak keluar dari kota Mekah karena hendak bepergian. Yang kedelapan bagi laki-laki saat ihram wajib memakai pakaian yang tidak berjahit seperti selendang dan sarung yang berwarna putih. Faslun utawi iki iku fasol suwiji wa yahrumu lan haram alal mukhrimi ing atase wong kang ihram asyratu asya'a apa 10 pira-pira suwiji-wiji. Lu besul mahiyati rupani gawe klambi berjahit, watal tiadur si lan nutupi sirah minar rajuli bayani saking wong lanang, wal wajhi lan wajah minal mar'ati tinimbang saking wong wadon. Wa tarjilu sya'ri lan menyisir rambut, wa khalquhu lan gunting rambut, wa taqlimul alfari lan motong pira-pira kuku, wa tibu lan gawe wewangen, wa taqalus sayyidi lan mateni hayawan buruan, wa aqadun nikahi lan akad nikah, wal watu lan wate, wal mubasyaratu lan seneng-seneng bisyahwati kelawan syahwat.
Fasal yang selanjutnya yaitu membicarakan tentang hukum dari hal-hal yang diharamkan saat beribadah. Untuk fasal yang pertama ini perkara yang diharamkan bagi orang yang sedang berihram. Yang pertama yaitu memakai pakaian berjahit, mengenakan tutup kepala bagi laki-laki dan menutup wajah bagi perempuan, menyisir rambut, mencukur atau menggunting rambut, memotong kuku. Untuk memotong kuku ini pengecualian bagi orang yang kukunya pecah dan akan terasa sakit apabila tidak dipotong, maka diperbolehkan hanya pada kuku yang pecah saja. Memakai wangi-wangian, membunuh binatang buruan, akad nikah, dan yang terakhir bersenang-senang yang disertai dengan syahwat seperti menyentuh kulit dan mencium yang disertai dengan syahwat. Wa fi jami'i dzalika lan ing dalem sakabehane mengkono-mengkono wa yahrumu 'alal muhrimi al-fidyatu utawi fidyah ilal aqdi nikahi kejaba akad nikah. Fa innahu mongko sak temene akad nikah la yanaqidu iku ora sah apa akad nikah, wala yasiduhu lan orang rusak apa ihram ila waqti kejaba watek fil fajri ing dalem farji, wala yahruju lan ora metu sapa wong minhu saking ihram bil fasadi sebab rusake ihram. Jadi semua pelanggaran tersebut itu telah diharamkan bagi orang yang berihram dan wajib bagi pelanggar itu untuk membayar fidyah kecuali akad nikah, karena akad nikah yang dilakukan pada saat itu hukumnya tidak sah. Perkara yang telah disebutkan juga tidak ada yang dapat merusak keabsahan ibadah haji kecuali jima. Dan bagi orang yang ihram tidak diperkenankan keluar atau menyudahi ibadah hajinya sebab rusak atau batal, tapi wajib meneruskannya hingga selesai. Waman lan utawi sapa wong iku fatahu wis pot sapa man al-wuqufu ing wukuf bi Arafah kelawan Arafah, fatahallala mongko tahallul sapa man bi amali umrati kelawan nglakoni umrah, wa alaihi lan wajib sapa man iku al-qada'u utawi qada' wal hadyu lan bayar dam. Wa man lan utawi sapa wonge taroka iku lamun ninggal sapa man ruknan ing suwijine rukun lan yahillu ora halal sapa man min ihramihi saking ihrami man hatta dia hingga nekani sapa man bihi kelawan ruknan. Wa man lan utawi sapa wonge iku taroka ninggal sapa man wajiban ing suwijine kewajiban lazimahu mongko wajib sapa man adamu apa denda. Waman lan utawi sapa wonge taroka iku ninggal sapa man sunatan ing kesunatan suwiji lam yalzamu mongko ora wajib sapa man bitarkiha kelawan ninggal sunnah syai'un apa suwiji-wiji. Barang siapa yang tertinggal atau belum melaksanakan wukuf, maka wajib bertahallul atau segera niat keluar dari ibadah hajinya, kemudian mengerjakan umroh. Dan wajib baginya qada seketika itu juga dan juga membayar dam. Dan barang siapa yang meninggalkan satu rukun saja, maka tidak diperkenankan tahallul dari ibadah ihramnya hingga menunaikan dahulu rukun yang masih tertinggal. Dan barang siapa yang meninggalkan satu kewajiban
dari beberapa kewajiban ibadah haji, maka wajib baginya untuk membayar dam. Dan barang siapa yang meninggalkan satu ibadah sunnah haji, maka tidak berkewajiban melaksanakan apa-apa sebab meninggalkan sunnah tersebut. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.